Our first scripture reading for this morning is taken from the book of Proverbs, chapter 2, verses 1 to 10. Proverbs chapter 2, verse 1 to 10, which is under the subheading the value or moral benefits of wisdom. And I'll read it from New King James Version. My son, if you receive my words and treasure my commands within you, so that you incline your ear to wisdom and apply your heart to understanding. Yes, if you cry out for discernment and lift up your voice for understanding, if you seek her as silver and search for her as for hidden treasures, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. For the Lord gives wisdom, from his mouth come knowledge and understanding. He stores up sound wisdom for the upright. He is a shield to those who walk uprightly. He guards the path of justice and preserves the way of his saints. Then you will understand righteousness and justice, equity and every good path, when wisdom enters your heart and knowledge is pleasant to your soul. Thank you. It's so unusual, it's frightening. You see right through the mess inside me, but you call me out to pull me in. You tell me I could start again, and I don't need to keep on hiding. I'm fully known and loved by you. You won't let go, no matter what I do. And it's not one or the other. It's hard truth and ridiculous grace to be known. I'm fully known and loved by you. I'm fully known and loved by you. It's so like you to keep pursuing it. It's so like me to go astray, yeah. But you got my heart with the truth, the kind of love that's bulletproof. And I surrender to your kindness. Whoa, I'm fully known and loved by you. You won't let go, no matter what I do. And it's not one or the other. It's hard truth and ridiculous grace to be known. I'm fully known and loved by you. I'm fully known and loved by you, Lord. How real, how wide, how rich, how high is your heart? I cannot find the reasons why you give me so much. How real, how wide, how rich, how high is your heart? I cannot find the reasons why you give me so much. I'm fully known and loved by you. You won't let go, no matter what I do. And it's not one or the other. It's hard truth and ridiculous grace to be known. I'm fully known and loved by you. I'm fully known and loved by you, Lord. The second Bible reading
is taken from the book of Matthew, chapter 13, verses 44 to 52. The kingdom of heaven is like this. A man happens to find a treasure hidden in a field. He covers it up again and is so happy that he goes and sells everything he has and then goes back and buys that field. Also, the kingdom of heaven is like this. A man is looking for fine pearls, and when he finds one that is unusually fine, he goes and sells everything he has and buys that pearl. Also, the kingdom of heaven is like this. Some fishermen throw their net out in the lake and catch all kinds of fish. When the net is full, they pull it to shore and sit down to divide the fish. The good ones goes into their buckets. The worthless ones are thrown away. It will be like this at the end of the age. The angels will go out, gather up the evil people from among the good, and will throw them into the fiery furnace, where they will cry and grind their teeth. Do you understand these things? Jesus asked them. Yes, they answered. So he replied, this means then that every teacher of the law who becomes a disciple in the kingdom of heaven is like the owner of a house who takes new and old things out of his storeroom. Amen.
whai e lotu whakawhitai o e tau whitunga furu maua o e ako maalunga o Tonga ke tau lotu. Tua mafi a Fiona ko e Alifa moi o Meka ko e kamata anga moi ngata anga ko e whao ni teni a ho a Fio ai lelei ko toa pe ai a Fiona ko e whao ni teni o e poto mo nia tua mafi mau whanongo ki e wholafola pe au toe whakamanatu mai ko e apasia ia ki he a Fiona ko e kamata anga ia o e poto he ko e poto ko toa pe o kamata pe ia i ho a Fio ko e kumi ki he poto ko toa pe o kamata pe ia me i ho a Fio pe a e ola pe a mao pe ka kamata ia i ha poto ke ko e poto ia o i ka iola ko e poto ia o i ka lei mai mafi tūnganga ia e whakatefua o whaini mea hene ai whakalang langi a e minista kau maa e potunga o e ako ai Bresteni kau maa e ako tutuku ai sea kau maa e kau daha e matu o tau whanau me kau whai ako pe pehe ke pure ako ai kau whai ako mafta wafi pe moe koris rotonga umau lau koloa mo lau tāpu aki nai pehe a o whanguna ai lika mamaoni pea langa ia ia e maa i moa a eni o kei tū holaki a eni o kei tū tai ko whitunga furu mau a tau ai hala whanonga pea moe teu tangata mo e teu pepine ko whai e a ko maalunga o Tonga a honi ko nau hiki pure anga ko nau whataki whanua ko nau tauhi lotu ko nau mātea ki ako pea whakapeta mo whakapeta ko maulau maarie e mau whakapapau ko e a Fiona ia na te eki ke tuotaha haori aki na te eki ke tuotaha hao tukuangi kana ke o whaki e ako maalunga o Tonga mafua ai ai ngahi kawenga o e fitu o furu mau a taungi malama ai ai ngahi kawenga ngā we e whakapeta ko e ao koen whonu ai me whakapetai mai mafi ko hai tene whalau tau mai ana e toka maari e ai hana whunonga aho nihina e tahake hake pe tuka tāmaki aho nihina tō e hana whunonga ki he potu mamate aho nihina e aromari e pe koe hae whāriunga e whiriuriua ki koe mea pētana e tū mahu koe a Fiona pe pe koe honi tau ke atu pe ko toa ai langi ai whakapetai mo e whakamaro tua mafi mau whakapetai fōki nā ke omi a ngahi uma ngā ue koe whitu mo furu mau a ta ue mo e pāpasi whakalele fuka e whatongi a o kau whatahai mo ngahi kupu whekawaki ai whanua ai pureanga, ai lotu, ai ngai whamili. I hono alofi o e kawe ngā kihe lelei taha. Mai mafi. Ahoni, o whakawheta ia e koloa kua whakainasi. Ahoni, o whakamanatu ai tauanga ai kuohiri. Ahoni, o whakamanaki ai whakakolofu au tonaki hea Fiona mai ka hau. O eu mau lotu o hapai haki. Hanga i pufonga lau maari e maa noni. O whaki. Ai ako maa lunga o tonga. Tuku ke whonu mahua hua. Ai tāpua ki. Pea ke mahua atu e ngahi matawai ke ngahi tapa kotoa pe o e viso ne mo e whenga ngā. Ke hoko. Ai ako maa lunga o tonga. Ko e talaanga lelei taha e a Fiona. Tuke ke ika mata hio a Fio.
ai apasia o ne whanau i a poto o kutolonga. Ke pehe a doi pe a haula whanonga he ahoni pe mo ka una. Mai mahawafu ma whatahapu i e kolo ai aho. Mo moi hake ia lang ia i ho wafa. Mau nofu at pe ko ho whanau. I wafo sisu Christ ko mau whamu ui. Amen. Whalawhalahi mi hono ua, malanga whamanatu e makamaire, tau whitunga whulu maua, o ea ka maalunga atonga, ke tau wafi hon whulu mahiwa, ko hono ono ngeau, ua whulu mawalu e himi. Ono, ua walu, mo ka tako mea ke tau hiwa. Si su he eiki o e mau maui, a whio mai ka mau whai tuku pā, te mau tau kawe ho tūtūni, mau mate aki pe ki ho huaf, e ki sihova mohu keres, o mi haiwi ke tokoni mai. Te mau ikuna e tau aheri, tā uluafi he tau o ka whai. Mauloto he mau manatu, taimi ne more he whai whakalosa. Mei tu utamaki kai tau kawe atu, malo ne tuai e hao anunua. Whai o hoko ai aho lahina, whotu ai ki he maumo ui. Toki toloto he whumonu ia, ulo ai māma he loto po uri. Si sue ko lava ho ofa. Ofa ne whai ke pala ku whau. Te mauri o a mai a Fiona. Nofo o tari ho ngahi whekau. Eki sihova mohu keresi. O mi haiwi ke tokoni mai. Te mau ikuna e tau aheri. Tā he uafi he tau o ka whai.
Tapu mo e awhio e o tua mafi o tau lotolotonga. Tapu ki he kere tupu au e mai moa. Tapu ki he whakalang langi. Leiti tuna whila kepa. Ke lepi Pouliva'ati. Koe whakapofonga e kau pai o nia. Tapu mo eiki. Tapu e nista o e ako, mo e ako ngā we. Tensiman fifita. E nista o e meiteki. Poa state. Tapu ki he ke a mafita uafi, moha matapure. Tapu ki he Palestino e kautaha ako kau tutuku, pe moe ako tutuku. Tapu ki he sea o e PDA, kau maa e kautaha e matua tau i whanau, pe moe kau whai ako. Tapu ki he President Malolo o e siasi o Tonga, tokata whike mafi mo ha lotu. Tapu ki he pure ako, toko ni, tiu talahi mo e kau whai ako. Tapu ki he matapure lahi, kau matapure, kau maa e kolisi lolotonga. Tapu ki he kau whaafe ko toa pe, ko tau kau whataha, i he pangai o e whakawhitai he pongpong koeni. Whatapu makehe ki he kau tokoni, o e malanga whakaeiki, o e aho whakakoloani. Tapu ki ha sola mua hulangi, tau kau whataha he pangai o e otua, i he aho koeni. Ko hui ko e whakamafola he ngalu e a o e whakahoa malangani tu mua ke whakatua tu e whakatapu o e whanua. Tapu ki he ne a whio, tamu ko tupo ono. Tapu ki a Queen Nanaspau. Tapu ki a Princess Charlotte Mafre, pila lewu tuita. Tapu ki he tamapili nisi koko, tupo utoa ulu kalala, mwe whare o hamu he o fo. Tapu ki he wei ki o e whanua. Tapu ki he pare mia. Ka wei ki minista mo i pureanga Tonga. Tapu mo hata lotu. E tapu mo e hawei ki. Ai Tonga kotoa. Tau whihoko taki he ngalu e a. Mo e atare a. I he aha whakoloa koeni. Poulau koe tapu aki. Ai koloa kou lawe ai, ke kau whataha, he maalari pe moe whakawhita, o e hokosia he apiako maalunga o Tonga, ai tau whitunga furu maua, i aho koeni. Whatawangi hange koe ngahi lotu ko hake, ke i whai tāpu e kina he o tua, ai apiakoni, he ahoni, pe moe kahauna. Fola malanga o e ahoni to pea mi he fola nai lau ko sperio sisu klais hono fai e matiu hon ful matolo e wahe fang ful manima mo fang ful maono o e vesi o kupehe o tatau foki ai pure anga o e otua mo fai whakatau. Ai ana ne alu koe kumi matai tofe lelei. Pea i hene ilo ki a taha koe matai tofe mahu inga lahi. Nā ne alu atu o whakatau e mea ko toa pe nā ne mau. Ka ne whakatau aki. Ai matai tofe ko ia. O tatau poki ai pure anga o i otua. Pea moha whai whakatau. Aia nā ne alu atu koe kumi matai tofe lelei. Pea hene ilo ki a taha koe matai tofe mahu inga lahi. Nā ne alu o whakatau atu ai ne mea ko toa pe nai mau. Ka ne whakatau aki
a matai tofe ko ia. Ka veinga malanga mei he lelei taha ki he lelei taha. Maua e whatongian pea whai mai e whakaeke eke ki he kaweinga ai apea ko maolunga o Tonga ki he tau wāwhetahi wā mo e tau whakakoloa o e whitunga pulu māua. Pea maua e kaweinga whekumi ke mau ai matai tofe mahu inga taha. Whekumi ke mau ai matai tofe mahu inga taha. Iai mohono fola eni nae lau me he palowe pi wahai wā mo mātiu wahe o pulu mātolu. Whai e whakaukau koen lere mai bea motu ani o whai ha pou ki he kaweinga ai apia ko ki he tau whakoloa koen. Ke whai ha whakaamu, ke whai ha whakaivia, ke hunuaki e kaweinga, ke tokoni ki hono kakau, o e kaweinga whakalufua, na e whakatoka ke apia koni, ko e kihe lelei taha. Ko e whakaukau, ko e ha tokoni muha pou, e whai e kaweinga koeni, whekumi ke mau, ai matai tofe mahu inga taha. Ko e ane tokoni ki he kaweinga fungani motu pua, o e apiako eikini, ko e kihe lelei taha. Ki he malanga e pongpungini, ko e ne pou, ko e kupu i kaweinga ku pehe, mei he lelei taha, ki he lelei taha. Ki manatu melie taha i koloa neu inasi ai i he abia koni pia kokei kumuni he whanonga ngā kou tāpuaki ko ki koloa ko ki kupu i ako naki aha taha lawa i pili o te whakaosi mahalo mau i he form free he tau ko ia. Mau foki ki ho mauloki ako whakakalasi o tari e whai ako ke whai e tari ui. Ne whakafoloa te kai auanga e whai ako pia kamata ke longoa e kalasi ia. Whakawā pia wainga tāpuni me matapā. Foki whabe uonga tuki. Pea whakawahake ai matapā, pea longo tai e kalasi, o kui kai ke whai ako, koe senior mistress ia, o e aho ko ia. O kou manatu, ke ngahi ako naki kehe nane whai, i he aho ko ia. Ka ko taha e ako naki o kou koloa ia lahi ai, ko ki kupui ako naki nai pehe. Whanau, koe kumi koe ki he poto, ko mea uruaki ke mau e loki ako maa ai e puha bebe ki ono feitu whakatu e te si ki hanga tonu pea mau e nofo tamatei mo e balakpoe he umou ilo ka mau e poto i haloki ako ta e mau pipi ke ta e mau e poto pe te ke alu koe mo e poto ko ia ki hangau e anga mau alu ko ai ke ta e mau. Ka bau e mau e poto hai loki ako o ku uri, te ke alu koe moia e pipike uri ia. Te ke alu atu, mau ho atu ki ha whamiri o ku maa, uri ai mo e whamiri ako ia. O kou kei whakawhetai lahi e kou kei whakamooni. Ki he koloa, o e ako naki koeni. Peki mua me hau katu ai malanga si e whaha ki salute ki e senior mistress o a ko ia nai maua i e koloa koen ko lady tuna whila kepa ko e whakalang ia o a koen
malanga e pongpongin hua noa ka pauna koe mea i he loki a koe lelei taha ia. Te ke mau e lelei taha, kumi e lelei taha, mehe lelei taha, pia e mau e lelei taha. Koe kumi e ke lelei taha, ke whai be me he apiako lelei taha. Apiako merino taha. Apiako mahau taha. Apiako maa taha. He ka kumi a lelei taha. Me ha apiako o lelei taha. Koe mea e mau koe lelei taha. O ku fuhi ai a lelei taha. Tala noa o e pongpongini. Whakatu ue whehui. Ka mau ku mau e puha bebe. Maa mui palaku poe. Mau mui te si. Whakaofu ofa mui apiako. Koe haa mea kutoe. Ke kumi o lelei taha. Koe mea kutoe u tala noa ke folfola e honi. Fie mau hao hoa ako. Ke hoa ako mui tangata kumi mata i tofe na e mau. Fie mau hao hoa whai ako. Ke hoa whai ako mo tangata koe na alu koe kumi mata i tofu lelei pe iku ne mau e mata i tofu mahu na taha. Fie mau hao hoa ngā ue. Fie mau hao hoa tau i whanau hao hoa ako tutuku. Ke hoa ngā ue. Mo tō tāu tala noa gai e folfola e aha koe ni. Nā ne kumi pia ne mau. Na e winga pehe hono whai e sisu. Ai tānoa whakatātā o ia honi. Ke he pure anga o i otua. Oku tatau ai pure anga o i otua. Moa tangata whai whakatau. Na ane alu koe kumi mata i tofe lelei. Pea e hene ilo ki hataha. Koe mata i tofe mahu inga lahi. Na ane alu ato whakatau ai mea kotoa pe na ane mau. Ke whakatau aku. Ai mata i tofe lelei ko ia. Ka pau e mau e tō taha koe ni, ko ho ako, ho ngā ue, ho whai ako. Te ke alu ki he lelei taha, mei he lelei taha, ke kawe inga malanga ia, e pongwini. Ia e ulu nganga e tolu, o e tangata, fi whakatoa ngai, ke te tau tolu, i he pongwini. Ko e tangata, na e tatau a ene mo ui, mo ene kawe inga. Kawe inga kumi mata i tofe. Ta koe tala noa koe, e ki tala noa neo ene nou. O ku tala noa ke toko taha, na e mo ui aki. Ai kumi mata i tofe. Ko ki whakasipinga. Kaha e kupui rea. O e vesi, o ku pehe. Na ane alu koe kumi mata i tofe lelei. Koe alu koe na ane whai. Nei kai ke alu whakatau mua e ki hatu a sila. Koe ka wenga pe. Pea o mahino na e awhi o tuki he matapā. Tuki he matapā. Hu ke wheo hi anga. Koe kumi pe ai potu koe. Pe mau ki whe. Ai potu. E mau ai. Ai mata i tofe lelei. Na ane tukuange eia a api. Na e kai ke whakanofo ia o tari ki mata i tofe mahu inga taha ke hau. Na ane tukuange a api mo whatongia ki he whamiri, mo ngahi whatongia tauhi o api, kai hopo atu e o alu. Kai ke hanga tonu i ki he wheituu. Na alu o taka. Koe taka ki kumi. Koe whakareau behe. Ko ene alu, koe kumi, ai mata i tofe, lelei. Kai ke toi huluni holoa haki i kumi mea ke heia. Ke alu kumi mata i tofe, pe toi kumi o ngongo lelei. Ke kumi mata i tofe, pe toi kumi koloa, pe kumi kere. Pe kumi e whakamaro ai kakai, pe koe ofa ai kai ngā. Fo i kawe ngā ku taha pe. Koe kawe ngā pe koe o e kumi, koe kawe ngā i au e mo ui. Ulunganga whikaua e tangatani. Tangata melino.
Aku hape me ki tala noa. Pe he ne ilo ki hataha ko matai tofe mahu inga lahi. Na ne aluatu whakatau e ne mea kotoa pe. Tangata merino. Aluatu mau e matai tofe. Ilo e matai tofe. Na e kai ke toe no foia ke whakapekiki. Ki he mahu inga matai tofe pe fulahi. Kai ke toe no foia ke whakapekakei. Ki he tahana e ona e matai tofe. Ki he ne whakamahu inga. Kai ke toe no foia ke hu kovi. Na uku kaka i koa ia. Tala mai ko e ne ilo pe ai matai tofe. More lewa ki hono api. More ke ne pisinisi. More ke ne mea kotoa peo whaka maa opo mai. Ke ne whaka maa opo o ne whaka tau kotoa peo osi. Kai mau e paanga ke whaka tau aki ai matai tofe. Tangata merino. Koe tangatani, ko hono tolu, koe tangata na e fie maari e ke masiwa. Kai mau e matai tofe. Fie maari e ke masiwa. Alo e tangata o kumi. Tukuange hono api ka whai e ne kumi. Pea ne kumi o ilo ki ai, pea whoki mai whakatau e mea kotoa pe. O siange, koe kamata tala noa koe tangata na i koloa ia. O siange, koe tangata masiwa. Koe ne mea pe tahana e mau koe matai tofe mahu inga taha. Whakautou tai motuani pe mihe tala noa e ahoni. Mahalo na ane whakatau ai pe e ia mo ene kumi. Au pe ke ahoni osi ene koloa, osi mo kum koloa. Ne nofo mo matai tofe, koe matai tofe mahu inga tahaia. Au eiki, koe ngahi nau eni o e tangata, na ne kumi e matai tofe, pe ne kumi peo mak. Kako hai e tangata. Ko hai e tangata koe ni utala noa ki ai folfola ai ahoni. Whakatakatau ki folfola ai ahoni, koe tangata ko si suia. Tau whaa oho, ke tau puke rewe whainga maari e, ke pehe koe tangata ko uhinga kia te tau tonu. Tokua ku aha tau hala, te tau kumi pe, e tau whaunga, e whaiwhai pe pe matai tofu, mahinga taha. En tala mai e tā noa he konga ki mua he vesi tol whaa. Koe toko taha koe ni koe whanau tā mai a tangata. Koe tala noa e koe ni koe tā noa ke pureanga e otua. Ke aluatu e tangata whai whakatauni, o whai a ene whakatau, mo ene kumi, pe ene matai tofu, mahu inga taha. Tai mi koe e whoki mei e tala noa tako sisuia. Tonga high school. Tako tau tolu ia. Ai matai tofe mahu inga taha. Na ne tuku a langi mohono masani. Na ne riaki ane mea kotoa peka ne alu ke kumi a hono ofa anga. Pea ne alu ilo ia. Pena ilo ko totongi ia ku fuulahi fau. Ko mea pena e pau ke whai, ko e whaki ene mea kotoa pe. Io, ko hota whakatau na e whai aki a hono tata. Pena e whakatau ki taua. Ko uhi, ka iaha ata kumi ke matai tofi mahu inga taha. Ta maua Jisu Klaisi, ko hota hawa ako. Ko hota hawa lotu. Ko hota hawa ngā ue. Kei teo ki malanga koen, nopo pe motuani o maa whana. He hape me ki tala noa na ane ofa ke te taua. Nei lahi pe ngahi me aia i he universe koeni na e whakaofu ofa. We, koe o tuani ane whakatupu e mea katoa pe. Ai whakaofu ofa e langi mo no nau. Ai whakaofu ofa e lose mo ngahi matala i a kau. E whakapeta,
na ne lau ki tau tolu ko ene mata i koloa pene whaka of ia e te tau tolu pene mo koi a hano whina ngalo pene pore i ke whak hono alo toh pētah ne whakatupu ko hui ko ia kotoa pēu tui pik tai ke te ia ke ona auha ka mau e mo tangata whapita hiki la e whanonga ki kumi o lelei taha tau mau a Jisu Christ ko tau hoa whanonga maari la koe tangata na e fie masiwa ma whana mau pē tala noa na ane toka ai angakai o e manu tala mai ne kai ki hapotu ia ke hili ki ai ahono ulu tapu moia koe fōki sia o ki hano tapu man puna ia o ki hano pununga koe whanau tama tangata ne kai hapotu ke hili ki ahono ulu koe whakaosinga o ne whanongana ne tau e kolosi koe potu ia o e masiva taha ta koe uhinga e ne pore i e masiva koe uhinga ne whakatau a koe pene whakatau moau pene whakatau a mamani koe haha toi koloa o e pure anga e o tua ke tau tanu maki mo whakamonu he Tonga High School pongpongini taha o i ngahi matai koloa whakahingo he malanga pongpongini koe meri no tau afe mani mak ngau e motuani wawau Rotonga ni e tainu e tuku ngā we. Pena e mau ki kumete. Mo i kau ako tutuku o mamau nei afu. Kai ke mau tokolahi. Mau whaikawa whakawheohi. Pea me he tainu ki e tainu. Hoko mai e tuku ngā we. Urongoa e whiohi anga kotoa. E ngahi ilo kawa. E ngahi whiohi anga. Pea mawhiro aki mo i tangata eiki na e whakamatu o tua he mau tākanga ko i tangata eiki ko hola plate o whakareangi ai ha o whakaukau mea pai tau ki i toloi ko hui o ku lahe kauhala ke he e whai pa te tau longa pa tau mau tamai tangata eiki oa e toloi tau almo tu pe tau tolu hau ke matapa whekau tak taha to hono ki ene ki tui mo hono manako mo ene uhinga tau ai ka tau hua pe tau tolu ke lalo kāsia o palua i ho tau kawa pe whae mau whae kawa hukanga watapu pe koe ki tano aia na e merino pe unopo whakaukau ki he reani peo manatu ki he lalo kāsia. Aho koe lalo kāsia, tā e whawhangu pe taktahu mai mohono loki ako. Koe loki ako i e whanau ako lalahi, loki ako ke he whanau ako iki. Taktahu mai koe lalo kāsia na hange he whanau tā koto hake te tahahu whangai whakatapu. Ai whetau atai nā ki e whiohi, ai si i moe lahi. Ai whiwhine, moe tangata. Kai ke aha no whahinga tau mua mo hano whuatu koe whiohi pe, koe wainga pe, koe whia pe. Hangeha whia e ha whanau. I he malu e tauhi a whae, koe a peako maalunga o Tonga. Kou mamata ki he polokalama koe holo ia koe, koe whare whakatahaanga koe, huia koe multi-purpose hall. Koe hano utau mua. Whakataha o whakamaa opo o wia hano ufo tutu koe lalo kāsia ia koe whia pe koe whakawheohi pe koe merino pe e whai ho mau kawa he lalo kāsia o koutui koe tāpua ki aku tauhi he apia koni ai merino ko lau i ta ai whenga ke whakamerino ai ngahi apia ko ai whakapeta kui ai matai koloa ia ai apea ku maalunga o Tonga koe merino
mafta e wafi ko tala no e whakamelino mo ni ana e whai he tō taha kumi matai tofe koe ni na e whai pene ilo e matai tofe pia ne whakatau e ne mea kotoa pe pia ne tau pe me he kolosi pero lo tonga hano tutuki hai ka kaina na whai e ngahi kovi kia te ia na ne whai e ki lotu whakamelino pia ne pehe alata mai ke whakamore e ki nau tolu he wigai e nau ilo ai mea au nau whai ko lotu whakamelino ia ai pili nisi oi melino hua noa ka pau te tau whakamelino o kau ngā whakamelino mo pili nisi oi melino tau whakapeta ko kumia ki hele lei taha ko o si whakakoloa ia e Jisu Christ na ne hifo mai o pekia pia ne whakamā opo ai koloa kotoa pe ki ke kau ngā whanonga mo ia peke ne taki a ho whanonga peke ne taki a ho whanonga e hala whanonga mei hele lei taha ki hele lei taha teo e ki whatongia koeni pia u whaka eke koe hānai ha mea i he apia koni funga whaa i mata o kei tuu mai talu mei he tau e fitua koeni ai ne whanonga pia lahi e ngahi tari pia mahalo pe ko osi ia e mi na e tuhu mai ki he fuumango koeni mua ka mahalo te tau iku mate tupua ka tau whakatulou ko hui koe onga pai o ni a ka kou manatu ki he taimi na aku i apia koni ai koe taha mea na e whakakoloa ke te au koe kunofu maupe o wakai ki malai kula ki he laione i mo unga mo ngahi whakamanatu o ngahi kuonga pea nofo whakaukau ki he visone na e whakatuku aki ai apia koni mahalo pe koe konga e visone ke tau fio he alofi o e hau o e haa tuki o Tonga tua wakai ki he hahao e ngahi kere o kui he ai whakamanatu o e kuonga hana tolu tahine ko kuin saro te he kaunga api koe kuonga ulu aki koe tahine kuini ko kuin saro te na i he tafa koe ai korisi ko tupou o ku fio ai ako maalunga o Tonga i he alofi o e hatui koe potu whiunga ia ke langai e tau kumi pe me o eni ki he pure anga o e tuki o e ngātui ko no hala kuno ngā eni ku tofa e aha koe tala whakatata o ku tatau ai pure anga o he wani mua tangata whai whakatau nā ne alu ke kumi matai tofe lelei pia he ne ilo ki hataha ko matai tofe mahu inga lahi nā ne alu atu whakatau e ne mea kotoa pe ke whakatau aki ai matai tofe ko ia ko tōta haia ne whakahoko ki tau tolu me alofi o e hau o e tuku ni ke alofi o e hau o e pureanga o e tuki o e ngā tui o tala munu atu whatawanga mo e tuaga ne tāpua ke tau lofu e tau whitunu furu māwani ka ne omi mua ngāhi tau pehe i he kaha una amen Oi, whalahala mi whaas e kātonga whamanatu ene tau whinga mau a malunga Tonga. Oi, ni mangi au whangafuru mahiwa himi, ni ma whahiwa, o katake o mea ke tau hiwa. Ke ofi pe ki a te koe kuhori e mo e kutoe. Neongo koe hala, fo i e whaingata, a mea pe te ulawa ke maua i koe.
Tahon de ki talamai, ke taimi mua, o i kai halafi, whaingo fua. Kai halafi mai, ke ofi ki hafi, ke ulawe ai, ke ati koi. Lau koe loto maa, se o pau, ki o fofongana, loto tatau. Si isu, ngau e mai, ke tawhi sino vai, o wofi ai, ki a te koi. Tes whaosi, lau o taktaha ono kolosi, pe ako hono hala, whakaofi. O kolosi e, te ufua whi maari, kehe ke ofi pe, ki a te koi. Amen. Kreso tau iki ko sisu kalaisi o fala ya tua ko tau tamai fio i malau mare manoni a fio a me fata angani o na hili ka fai pe o ta ngata. Amen. kai te frasisi ai mau inga e aho.
Tapu ki he awhio e tai hā mai. Tapu ki he o noi kua ngā pia mo e talon ni tapu e whanua. King tupo wono. Tapu ki he whakawhi whakalangi mahanga o e aho. Ko e tau whitunga whulu māua o e api ako. Kia Lady Tawacha tuna whiela kepa moho weiki. Kai o mā a kere pi Pouliva'ati. Ko e ongo pioneer o e kihelele i taha. Ko e kalasi e tahiwa whawhitu. Tapu ki he eiki minista o e ako. Pensimani e penisa fifita. Kai o mā a eiki minista postei. Tapu ki he whaiwhekau te rita tapu eluelu, ka koe kalasi o e walu noa walu taha. Tapu ki he Palestine mālolo, koe e koristu tuku. Wheke mafi, pea pehe ki he kau koristu tuku kotoa. Tapu ki he tale kita o e ako, pea mohono kau ofisa. Tapu ke Palestine o koristu tuku. Pea mo e komiti council o e koristu tuku. South Sovaleni. Tapu ki he tokonsea PTA. Seos mafi. Kai umaa ai komiti ngau e PTA. Tapu ke ngahi mātua. Pea pehe ki he kau ngā mea, whenga e aki kotoa pe o e ako maolunga Tonga. Tapu ki a mafta uafi. Kau matapure, pea mo e whanau ako lolo Tonga. Pea tapu foki, moa sola moa vuluangi o kulo nuku. Ye holo multi-purpose o e ako anga. Ko kole, ke hufanga atu e whetu ngingila. Ka venga aki e kamataanga o e malanga whakamana tuni. Ka e hunuki atu pehe, e kua koko, ke whakakakato whatongia, ko e whakamalo. Hongo whakawhi, whalangi mahana. Ngāri ko tau kamatae. Ke wholau i e waka e ako maalunga Tonga. Mehi hele leitaha, ki hele leitaha. Nai whai ki wholau, pia moe top students o e ako angani. Ki he whakatau. Top science students o ngahi whanua ki Japan. Mai mau whainga maali e ke whaia, ma matai ha ngahi. Whaiwa ngahi laini kuini, taki o Britania lahi. Kana ia e konga tōwholofola e Elizabeth o Iloa, ko e tau koula, o e taki Britania. Na ne whakamo ui hatoko taha. Na e whawhepaki ki te ia. Na e uhinga ko ne whakamo ui ki whakamanatu. Ki te ia ha whakatu tāmaki. Pe ko whehala ki lahi na e mei whakahoko. Ko ia tūna wheala kepa mo kere Pouliva'ati. Whakamalo lahi atu. Ai ako lolo Tonga. Pea kou tui o ku tatau peki he ako tutuku. Ke mo kei whakamanatu mai. O ku kei toe ai whatongia. Kei whakakakato. Kei whakangingila. O hange pe ko mo wahe mai ane awhi ki he ako lolo Tonga. Life is what you make it.
Mau inga e tae Pouliva'ati. Neongo. Koe whakahua pe. Ke re Pouliva'ati koe tae Pouliva'ati. Ke hako maolonga tonga me vai hahake. Lai tae mi whala. Ka koe le soni o fufu i mai ai. Palestine o e ako tutuku. Ko tau tala e. Fie mau. Ke kumi ke mata i tofe le leitaha. Ko lava mai a ngahi tau. Ke lava i mai ai. Ke kumi ke poto whaata mai. Ko taimi ke whakapala nisi. O hange koe mea ek minister. Ka koe tō wholofola. Ai whaundau e api a koni. Na iai hono tau mua. Pea koe mea e ua. Koe ilo moe ulunganga. Character. Na maa wai ki whainga maaria ne e whiafi. I whamafola mai he le tio. Whamalo atu. Ho mo ke iai. Umo ke iai he polo kalama ko toa e ako. Lolo tō ngā o tau te whito ki he polo kalama tānak tuunga. Te kei whakamanatu mai. Ai ngahi ngā ue lahi ange o toe. Ke whenga i me he le leitaha. Ki he le leitaha. Eik minister. Ka koe sea o PTA. Pensimani e penisa fifita. O a stay. Ki whamanatu atna ko ngalo. Moimoi. Invest mo he api a koni. O lahi e ngahi tawhaaki. Ke whakakakato. Kai lava o whakahoko. Tau mo api a koni. Ko tui pe o ku tuku pe api a koni. He pacheti a he pot ngai ako. Whamalo atu. Me kolis lolo tonga. Koe kore. Invest mo e pure anga tonga. He koe tau muana e make. O hange u whamanatu mai e whai whekau. Ta koe kere ni koe konga ia. O malai kula. Ka neongo ia. Na ia e mamata ke ngahi laini. Kuini taki koe no Britania. Na anau tatau. Taimi na e advice atua e ngahi kai kau advice. Na e whakaosi pe e he taki. Kuini koe ni. Tatau e i kuini tolu. Na anau pehe. Let our conscience dictate our leadership. Ko ia ko rako lo tonga ni whamalo atu. Mahalo na koe whainga maari e ni ke tuku atu. Ke whakailo atu. Ke wholahi atu. Koe tau mua e ko tuku. Kai te mau whenga kia. Whamalo atu ke whai whekau. Tau tahiwa wal noa wal taha. Whakamanatu mai. Koe tuki mua e tau koe ni. Nai kai alu ia. I he ako whakaata mai. Nai polo pe ia. Ki he ako whakalau maari e. Whamalo atu. E whakamanatu. Malanga e aho. He Palestine o e kolistu tuku. Pea moho o komiti ngawe. Whamalo atu. Mahalo pe ko taimi. Ke tau whanonga atu mo hiwi ono ngea ua walu. Taimi whiunga. Hanga hewe. Ka tau hanga atu. Ke kumi mata i tofe le leitaha. Homo ngahi. Whakakakato. Ai whie mau ai kolis lolo tonga. Ka uku ikai. Ke whiunga ia. O whie mau ke tau wakiri atu. Ke tau hopo atu he lolo to. O tānaki mai mi o mo ngahi ahi.
Me ngahi whanua taki mua e ako. E langa hake ape koni. Whamalo atu ki ngahi mātua tahi whanau. Ko hui koe langa whatongia me ape. Pehe whamalo ki kau whai ako. Kau mata pule. Me whanau ako. Ko tau tala e. Tau ikai ke tau pule ka ki tau tolu. Mafta e wafi koe pule. O pule e ki mau tolu. He kawe inga ngā ue ape akoni. Nai whotu ua ke ape akoni. Whekumi ki he mata i tofe lele i taha o i kai toi whekumi aha ngahi mea kehe. Ko ia e whakamalo. Kau whai ako. Na mau i heni ki ha tau mua. Ke whakangingila e ngahi whetu u. Ke whakakakato e tau mua. Ai ke visone. Ai ke ia hau tau mua ngā ue. O hange ko ia koe kupu i lea ai toko taha. Ko Dr. Miles Monroe. The poorest man in the world is the man without a dream. Ai ke hau dream ko kalasi. Ko e kirimi e nui whanua. Ngai mātua. Ai ke ha dream. Ki ho whanau o kuhu mai ke apia koni. Nau heni kui ai ha kaweinga ngā ue. The most frustrated man in the world is the man with a dream that never becomes a reality. Life is what you make it. Mahu inga tae uluafi. Na ikai tae uluafi for nothing. Ko ia e whakamalo mo whakalotola. Ko tau kamatae. Ki helele i taha, kone o mai ki tau tolu ke ahoni. Pea ko whamanatu mai whai whekau, o toi ai ki helele i taha. Ave ki helele i taha, ki helele i taha. Ngahi matua, whamolimole atu. Ia e kaweinga, o hai ake a apia koni. Ia e taimi e revela. Ia e taimi e sirisiri i pia whiriwhiri. Ke oua. Pēnā tō lalo ai kaweinga. Ngā ue mo e whotu o e apini. Koe api e mawahe. Koe api e makehe. Koe api e laukaua i Tonga. Koe ia e whakamalo atu ngahi mātua. Koristu tōku. PTA. Tau umo mataha. Ke ave, ke aue, whatongia. Mehe adminia e ako maalunga. O atu me rik mautolu. Neongo, o whewhe, e tauhi api, koe kau tauhi api peki mautolu. Tuton ke ave api akoni, kia e ngahi visone, kia e ngahi wheinga. Kole ha hoa ako, ngā ue me ha ngahi whanua muri. Kai whewhe, ko pau ke mau whakakakato ho mau ngahi whatongia. Ka hako o mou ala mai, tene ave ke ako. Kui ai ngahi api ako, ilo ai ako e api ako o e sayanisi mo e whika. Ki siapani pena e whai e wheinga atu, ke whakahoko, ha kaumea mua ngau e whakataha. Koe uhi ke whakafoke api akoni, ke tokolahi pia iloa koe ako e sayanisi mo e whika. Pia tokoni ai ngahi malaki keke. Ka neongo ia, koe whatongia ai mo e whakamalo. Pia mehe whirimo tua koe ni koe tauhi api pe. O wha o atu mau pe, koe avarisi pe. Koristu tuku, ofa pe ke a o atu, o ikai ngata pe i he, ia ki mautolok tau i heni he ahoni. Ka ko ki mautolok mo whanongo mai, pe mo mamata mai, pe pehe ke ngahi otu muri. O kia e kole atu ai koristu lotonga, koe tau reunion i siulai. Whamalo atu te mautokoni mai. Ka, tuku mua ai apini ke ata, ke whai ai ngā ue ai ngahi whae, pa mo ngahi tamai hono teu i whanauni. Ke nau wa usia e tau mua, ke nau hoko atu, nau ho atu pia mei loto ani, ku nau mau, ke nau tok whae e nau whiri, ko whe unga, ai mea o ku nau kuku atu. Ko ia i ka iaha ngahi whakawhiewhia, ata e apini, tuku kehe pe ka pau, i ai hangahi mea e tapu ia he apini. Ko i kore ia, neongo i whaingataa, ka o atu pe kore mi kolistolo tonga. Pea tuku atu ia, koe aho o e tafoki, koe aho o e kamata fōo ke ave meherere i taha
kia le taha pe e mau pe ia I he tangata na e kumi e mata I tofe le pea mau. Ko ia whakamalo tua, whakahoko atuni. Hufanga atu I he whetu ngingila na e kamata aki e tau malanga whakamana atu o whātu.
Form 7 girls. Whana wenye o nao moho tare ni tiki a o pito. Ika ke nata pehe nao ngau e whanau ki a ko. Nao te lava pe na tolo a ko i pe nao ahi tau orunga. Me ane afi pe ki he ahoni. Tai ai pe haki tō ke ke. Nai haka i pe ia ke pehe.
kau mata pule, malo pito.